glasig ar y bryniau. Mae traddodiad Llwia Caru yn mynd ôl i'r ail ganrif ar 15 yng Nghymru. Maen nhw'n meddwl falle bod traddodiad cyffredin mewn lot o wledydd, ynddo fe? Ond mae'r Llwia Caru yn arbennig i Gymru, a mae'r un hynna sydd wedi goroesi. Wrth gwrs, maen nhw gyd yn cael ei wneud mas o bren, a nhw gyd yn cael ei wneud yn reiddiol i gael ei defnyddio mewn cegin neu ar y ffarm mewn rhyw ffordd. Wedyn mae'r un hynna sydd wedi goroesi yn dod o'r 1670au ar wethol yna. A maen nhw'n meddwl falle bod y troddodiad yn mynd nôl yn hun yna. A wedyn, yn y gaeafau hir, le oedd dim gymaint o waith ar y ffarm a oedd y bechgyn ifanc a lot o amser ar ei dwylo, byddwn nhw'n treulio nosweithiau yn cerfio offer i'r ffarm, ond wedyn hefyd nhw'n dechrau mireinio'r grefft. Ond nhw'n dechrau wneud y llwyau'n fwy cywrain, a wedyn ond nhw'n math o gystadlu gyda'i gilydd i wneud y llwyau mwy accurain posibl. I just like working with wood and carving it and designing. A friend of mine, she took me to St. Fagans. I met Gwyn Daff Breeze, the wood carver. He taught me how to make the spoons. People used to make them for their girlfriends or somebody they fancied. They'd just carve a spoon and give it to them as a token of affection and carve different symbols into the spoon. And it all depends. Some of them were really elaborate, like it all depends. So I suppose the more affection people had for somebody, the better they were carving it, but it depends how good they were. It depends how good a carver they were as well, I suppose. Ond nhw'n aml yn rhoi llwyau fel anrhegion, a mae hynny wedi datblygu nawr fel unrhyw fath o arwydd o gariad at rhywun. Neu cyfaill garwch, sy'n rhaid iddo fe fod yn y math yna o gariad. Yn y bywyd hwn, mae dy dynnu di yn ôl. Yn arbenigedd ni fel cwmni, wrth gwrs yw i roi enwau y pobl ar y llwyau. Pyrograffi yw enw'r grefft. Wedyn ni'n rhoi enwau'r cwpl sy'n priodi ar enghraifft. A'r dyddiad y briodas neu enw'r plentyn sydd wedi cael ei eni. A mae hyn yn arbennig i briodasau gyda'r ffafrau. Ni'n gwerthu canodd o ffafrau bob blwyddyn. Le ni'n gallu rhoi byrfodd inisial yr bachgen a'r ferch sy'n priodi a falle dyddiad y briodas. Cwmni bach yw Cwmni Cadwyn, a ni'n gwerthfawrogi bob arwydd o gwerthfawrogiad gan Gwsmeriad sy'n sgrifennu ato ni i weid diolch i ni am ein gwasanaeth. A er enghraifft, mae un cwsmer dyn ni'n fi'n credu o'r America hwn, a mae'r beth oedd e wedi sgrifennu ato ni yn sefyll yn y cof. Thank you for delivering our order so promptly. It was a 5th anniversary surprise, and it was received as such with great gasps of surprise and delight. Exactly as you would have wished to witness, and your work and inscription is really appreciated, a great reminder of the occasion and when to be handed down in years to come. Mae'r hyn yn aros yn y teuluoedd, mae'n amlwg, a mae pobl yn wirioneddol werthfawrogi y llwyau.